Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Strategiya razvitiya programması devam ete. Bugünki musafirimiz, Yıldız mecmuasınıñ baş muarriri Dilâver Osmanov. Selâm aleykum, hoş keldiñiz! Aleyküm selâm. Dilâver ağa, keçenleri siz yubileyni qayd ettiñiz. Biz sizni eñ samimiy tilekler ile can-yürekten hayırlaymız. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Ve, elbette, endi birinci sualimizge keçmege isteymiz. Siziñ icadiy faaliyetiñiz nasıl başlandı? Bizim icadiy faaliyet nasıldır özünden özü başlandı demege mümkün. Çünki öyle bir iş Alladan, Allanıñ emrinen yazıp başlaysıñ bir şeyler. O yaşlıqta tabiiy ki ola öyle işte fırsatlar deyimmi, ömürde olğan çeşit vaqialar oğa siltem bereler. Em daa mektepte oquğanda işte rusça yazıp başlağan edim, qalemim işte böyle etip azçıq olsa da tebretip. İşte ana o divariy gazetalar bar edi o devirde mekteplerde. O yerde bir şeyler qaralay edim. Endi aqılımda da yoq doğrusını aytqanda. Soñ yavaş-yavaş işte ne deyim, edebiy böyle bir şekilge keçtim demeye mümkün. İfaq-ifaq böyle bir şiirler kibi bir şeyler qaralap başladım. Ana işte öyle etip, oğa çoq emiyet ayırmay edim. Dersler, oquv, işte, ev işleri, anañ, babañ, qoranta içinde. Amma qorantada, sağ olsun, anam, babam, olar qırımtatarca laf ete ediler qorantada. Çünki olar Qırımdan çıqqan adamlar ediler. Ebet. Onıñ içün bizim qorantada şimdiki künge baqqanda til müiti böyle bir de saqlana edi. Amma mektepte biz, ebet, rusça oquy edik, özbek tilini ögrene edik. Onıñ içün o vaqıtta yazğanlarım da rusça yazılğan edi. Ondan soñ menim, işte, men muzıka oquv yurtuna kirgen soñ, men ocam muzıkadan tış, o da edebiyatnen oğraşqan insan olıp çıqtı. Şiirler yaza edi, işte, Soñundan men bildim, o kitaplar da çıqara edi, oquy edi şiirlerin. E, işte, insan bir kimseye baqıp örnek aladır da. Öyle etip men de işte yavaş-yavaş icatqa urunğan kibi oldım. Çalğıcılıq, soñ konservatoriya oldı, Qazanğa ketip oqudım. Ve endi esas böyle bir edebiyatqa deyimmi, böyle yazuv-sızuvğa deyimmi, o yerde men bayağı bağlandım demeye mümkün. Amma kene de men öz zenaatım boyunca çalışa bere edim, muzıka zenaatım boyunca o yerde universitette oqutqan edim, mında kelgen soñ çalıştım. İşte, 88, 89 seneleri men Qırımğa Qazandan qaytqan soñ, Bilmeyim neden, amma Qarasuvbazarda öyle bir yerli gazeta çıqa, şimdi de o çıqa, Selskaya nov. Men bardım redaktorına, o vaqıtta Zaporojets Nikolay Nikolayeviç degen adam bar edi. Poçemu, dedim, mı ne možem vıpuskat zdes kakuyu-to stranitsu na krımskotatarskom yazıke, dedim da. O da qarşı olmadı. O vaqıtta endi biz tatarlar, qırımtatarlar qaytıp başlağan devir edi, çoqlaşa edik, er er vaqıt çoqlaşa edik. Deycegim, öyle pek köndirmek de sırası tüşmedi. İşte böyle o, men dedim ki oğa, biz dedim edebiyat, işte böyle sanat, medeniyet meselelerini, til meselelerini, urf-adetlerini yazacaqmız dedim, qırımtatar ve rus tillerinde dedim. No, olar quvandı. Ne içün degende, Olar bir saifeni toldurmaq vazifesinden azat etildiler. Olar, onı men yapa edim. E, men becere bile edim onı. Men onı tutundım, yaptım. Şükür, güzel-güzel çıqarıp keldik. Eñ meraqlısı şu ki, biz onı birinci sanında, men o vaqıtta mektüp azırlağan edim deputatlarğa, Qarasuvbazarnıñ, Belogorsknıñ deyimmi, Adını, tarihiy adını qaytarmaq meselesini qoyğan edim ve imzalarnen neme etip qoyğan edim men onı gazetniñ birinci sanına. Em birinci sanında da öyle olıp çıqtı, olar yañlışıp yazdılar onı. Bizde o yerde Qırımtatar medeniyet boyunca koordinatsion merkez bar edi. O Belogorsk rayonı dep yazıla edi da. A men onı er vaqıt Belogorsk Qarasuvbazar dep yaza edim. Öyle de yazıp qaldırdım. Olar da onı abaylamağanlar. Gazeta öyle de çıqtı da. Belogorsk koordinatsion tsentr po возрождению крымско-татарской культуры Карасубазарского района. Sabasına men bekleyim gazetni, deyim, nasıl çıqqan eken bu dep, nasıl olğan, poçtalyon da keldi, baqsam, ana maña zvonit ete, neme, Zaporojets zvonit ete, Daver, çto tı natvoril maña dep. Men de, ne olğan eken deyim. Vot tam, vmesto Belogorsk, Qarasuvbazar, menya vızvali na planörku i başlağan. Qıyamet qoptı. Qıyamet. Öyle etip saife çıqarılğan edi. Onıñ devamı daa çoq aytsañ, ondan soñ daa çoq şeyler oldı Qarasuvbazarda. Dilâver ağa, zenaatıñıznı siz nasıl seçtiñiz? Zenaat degende bilesiñ, mına bu, kene men Begavatta doğğan edim. O yerde qırımtatarlar bayağı çoq ediler. Bizim maallemizde, mümkün aytmağa, 80% qırımtatarlar edi. Qorantalar da temiz qırımtatar qorantaları edi. Balalar çoq edi. Evlenüvler, toylar çoq edi. O vaqıtte toylar işte soqaqlarda yapılır edi. Muzıka, çalğı, çağanaq o vaqıtta çoq ola edi. Bizler de balalar işte o vaqıtte yüre edik o sofralar arasında muzıka diñlep, yırlarnı diñlep, işte qartlarğa baqıp. Belkim o vaqıtta aveslik peyda olğandır muzıkağa. Men de işte anama, babama aytqandırım da, men muzıkağa bermesem, meni muzıka mektebine berdiler, anda oqudım, çıqtım. İşte men zenaat boyunca, ebet, Çalğıcım deme mümkün. Em o zenaatnen men 31 yıl çalıştım ve iç de ökünmeyim ve devam etem özümcesine, özüm üstünde çalışmağa bu ceetten. Amma bu yazıcılıq meselesine kelgende de, bu özünden özü kelip çıqqan şey, oğan mahsus men oğa böyle bir netmedim. Aytam da, Qazanda oquğanda, Men o yerde qırımtatar studentleriniñ işte bir zemlâçestvo deyler o vaqıtte, onıñ bir yolbaşçısı etip seçilgen edim ve o vaqıtte Qazanda olğan bütün studentlerni, qırımtatar studentlerini biz toplağan edik balalarnen. O vaqıtte Nazir Bekirov de bar edi, men de bar edim, Nuri Mustafayev, biz endi tekaran oquğan adamlar, endi beşinci kurslarda oquğan adamlar, bu yaşlarnı toplağan edik. O vaqıtta biz ansamblni anda tizgen edik. O vaqıtte, deygenim, 87, 88 seneleri tamam qaynağan vaqtı edi, milliy areketniñ Moskvadaki nemeler olıp keçken edi. Biz de Qazanda balalarnı toplap, em ansamblni teşkil ettik, çıqışlar yapa edik, er bir yerde çıqış yapa edik biz. O yerde Soñ, biz, mına şimdi aytalar, informatsionnıy voyna deyler, bir şey, biz de o vaqıtta yerli gazetalarğa muracaat ettik, özümiz yazğan şeylerimizni, jurnalistlerni celp ettik, anda büyükten-büyük bir iş alıp barılğan edi. Bu ceetten sovetler devrinde o vaqıtta, menim fikirimce, Qazanda pek çoq ziyade böyle bir qırımtatarlarnı qorçalağan, olarnıñ aqlarını tiklenmesini talap etken maqaleler, Öyle bir jurnallarda, İdil jurnalında çıqtı, meselâ, Qazan utlarında, Komsomolets Tatarstana, Tatarstan yaşları gazetalarında. Bu gazetalarnı toplap, tap Moskvağa apıp kete edik, ana o numayışlar keçirilgende, anda apıp kete edik. Şiirnen oğraşqanım, yazıcılıqnen oğraşqanda o vaqıtta ne deyim sizge, böyle aktivleşti demeye mümkün. Çünki menim aqılımda bir Bayramda biz ansamblnen çıqış yapqanda, bizde Nuri bar edi, o tım-tımnı çala edi da. Tım-tımnı çalmaq içün o kemaneniñ tellerini başqaca qurmaq kerek, oğa vaqıt kerek. Biz çaldıq, birincisiniñ qaytarmasını, nesini çaldıq, o ketti anda tellerini bir daa netmen, perenastroyka yapma, e. O yerde bir dane böyle sükünet peyda oldı, er kes baqa, ne olacaq dep. Bu qırımtatarlar çıqıp mında ne içün bir danesi ketti, ya bular tura dep. Soñ men o yerde apañızdan mecbur oldım bir şiirim oqumağa o yerde. E, onı oqudım, o daa kelmey daa. Ne yapayım, ekincisini aldım oqudım. Andan öyle bir-eki şiirim oqudım, soñ o qayttı, tım-tımnı çalmaq içün başqaca neme, stroyını da men ayttım. Deycegim, o çaldı, netti. Ana o yerde soñ maña jurnaldan bir adam keldi. Siz kim olasız, ne olasız, şiirlerim soradı. Öyle etip şiirlerim anda basılıp başlanğan edi. Öyle etip men işte yazğan şiirlerim anda bayağı çoq şiirler çıqqan edi. Ebet, Qırımğa kelgen soñ da men işte özümcesine bu işni devam ettim demeye mümkün. O yerde men o vaqıtta, menim daa kitabım çıqmağan edi, o vaqıtta Yazıcılar birligine qabul etken ediler. İşte o vaqıtta öyle bir neme bar edi, ne deyim, Eger yazğan eserliñ kitap şeklinde çıqmasa da, amma eserleriñ neme, derecesi zayıf olmasa, bayağı bir işte bediiy ceetten yahşı olsa, o vaqıtte eger körümli yazıcılar sağa tevsiye etseler, soñ Yazıcılar birligi qabul ete edi, baqa edi, soñ onıñ qararını çıqara edi. Öyle olğan edi, diycegim. A mında kelgen soñ men qırımtatar yazıcılarınen başladım alâqa qurmağa. O vaqıtta edi Qazanda da bar edi, Amet Adil degen şairimiz bar edi. Moskvada o vaqıtta Ervin Ümerov bar edi. Men Qazandan nemege uçqanda, Özbekistanğa er vaqıt Moskvadan uça edik biz. O vaqıt o adamnen de körüşken edik. Deycegim, icat em muzıka tarafından, em yazıcıq tarafından o devirlerde işte böyle etip milliy meselenen bağlı olıp öyle bir çıqqan edi, doğrusını aytqanda. Maşallah. Amma maña eñ böyle bir siltem bergen yazıcılardan Seytumer Emin oldı. Çünki biz 88 senesi TOTSnıñ Qurultayında onnen körüşkende biz Volžskke barğan edik. Volžskte anda tatarlarnıñ toplanğanda toplaşuv olğan edi de. O yerde o çoq şiirlerini oqudı. Soñ men de cesaret etip özüm bir-eki şiirim oqudı. Soñ o egildi böyle maña, Tı prestupnik dedi maña. Men doğrusını añlamadım ne olğanını. Soñ dedi, sen ne içün, dedi, bu işlerni yazasıñ, mol, köstermeysiñ, bir yerge taqdim beyan etmeysiñ, dedi. Ber men baqayım, dedi, baqtı, soñ ana işte onen yazışıp başladıq. Babam köydeş olğanı añlaşıldı. Öyle etip, işte, ana ömür yolları adamlarnı bir-birinen körüştire, öyle etip biz de bir yolnen kete berdik, doğrusını aytqanda. Onıñ içün icat meselesi böyle oldı. Maşallah, pek böyle bir tolu oldı, e? E, anda, e, yaşlıq devir öyle oladır da. Ebet. Dilâver ağa, Yıldız mecmuası, bu böyle halqımız arasında eñ rağbetli neşirlerden biridir. Bu mecmua öz işini, öz işini nasıl başladı? Böyle bir, No, ne vaqıt, daa doğrusı? Bilesiñ, sürgünlikke yollanğan halq Tekaran özüne kelgen soñ, başlay tekaran baş kötermege. Milliy areket başlana. Ziyalılar raat oturmaylar. Yahşımı, yamanmı, e, yahşımı, yamanmı, 57 senesi Lenin bayrağı çıqıp başladı. Onıñ, ebet, adı da, bilmeyim, yönelişi de belkim nasıldır bir maqsatlarğa sovetler tarafından doğrulğandır. Amma onıñ içinde, er alda, halqımızın ağız yaratıcılığı olsun, edebiy nümüneleri olsun, ahlâq meseleleri olsun ve başqa-başqa halqımızğa ait şeyler episi bir basıla edi. Eñ müimi qırımtatar tilinde edi o. Ebet. Soñ Haytarma peyda oldı. Soñ işte başqa böyle bir ocaqlar, milliy ocaqlar canlanıp başladı. Edebiyat boyunca Gafur Gulâm adında neşriyat açıldı, bölük açıldı. Ana o vaqıtta bizim işte qart yazıcılarımız areket ettiler mektüp yazmağa ve talap etmege böyle bir mecmua. Olar red cevabını alğan soñ, olar yaşlarğa bunı teklif ettiler. O vaqıtte işte mektüpni azırlağan Riza Fazıl, o mektüpni imzalağanlar arasında İbraim Paşi, Safter Nagayev, Uriye Edemova ve daa altı adam edi olar o vaqıtta. O vaqıtte yollaylar onı TSKğa. Ondan soñ işte Mektüp Raşidovqa barıp tüşe, o, Özbekistannıñ baş kommunisti demem mümkün. Olar ruhset bereler ve mecmuanı yılda eki kere almanah şeklinde çıqarmaq ğayesi. Olar ögge süreler, jurnal çıqarmağa çareñiz olurmı, yoqmı, başta eki kere yılda çıqarayıq almanah olaraq, küçüñiz yetse, soñ belkim çıqarırmız degen ediler. Onıñ içün 76 senesi Ğafur Gulâm adında edebiyat bölügine avale etildi bu iş ve dört sene jurnal eki kere yılda çıqtı. Mına, öyle etip çıqtı. Yavaş-yavaş. 80 senesi, e, 80 senesi endi baş muarrir tayinlendi Şamil Alâdin ve jurnal endi ayda, eki ayda bir kere çıqıp başladı, yılda altı kere. O, 85 senesinece oldı baş muarrir, soñ oldı Ayder Osman, 85-ten 98-gece, 98-den Şakir ağa oldı 2009-ğa, soñ endi işte mına men onı şimdi alıp baram. Eñ ağır vazife. Ayder Osmannıñ omuzlarına tüşti. Bu köçüv meşaqatları Özbekistandan, yerleşüv meşaqatları mında, yañı yerde yañı usulda çalışuv meşaqatları, iş, yaşamağa yerleri yoq, jurnalnıñ çıqarmağa yerleri yoq. O vaqıttaki şimdiki kompyuterler yoq edi, er bir şey maşinkanen basıla, doğru olmasa yüz kere daa basıla, tüzetile, klişeler yapıla, mından alıp ketile tipografiyağa, elektronnıy poçta yoq. Ağır vaqıtlar. Pek semereli iş edi. E, ağır vaqıtlarğa tüşti onıñ vaqtı. İşte, ana öyle etip yaşadı jurnalımız. Ebet, emiyeti onıñ nede? Baqıñız, eger biz o vaqıtta, işte, kitaplar çıqarmaq meselesi ağır edi, ayrı bir insannıñ kitabını çıqarmağa mesele. Onıñ içün jurnal böyle icatkâr insanlarğa Edebiyatnen oğraşqan insanlarğa, filologiyada oğraşqan alimlerge böyle bir menba oldı ve böyle bir temel demege mümkün o devirde. Ve, elbette, eñ müimi, tilimizniñ yazma şekili daima saqlanıp saqlanması içün daima böyle mecmuanıñ çıqması şart edi. Ebet. Çünki er bir millet, özüni ürmet etken millet, özüniñ kelecegini tüşüngen millet, er bir millet ille böyle bir mecmuağa, işte, mecmua, mecmuası olmaq kerek, doğrusını. Atta, mına, ruslarnı alayıq, meselâ, 34 senesi Gorkiy yazıcılar qurultayında teklif ete, Milliy yazıcılarnıñ eserlerini basmaq içün Drujba narodu degen jurnalnı çıqarmağa avale ete ve o, 39 senesi başlay çıqmağa, o da almanah şeklinde çıqa, yılda eki kere çıqa, soñ yavaş-yavaş, yavaş-yavaş ale bu kün mına o çıqıp kele. Endi bu yıl mına 80 yıllığını qayd ete, biz ise mına 40 yıllığını qayd ettik, endi 45-ke aylanayatır, yavaş-yavaş oğa kete jurnalımız, doğrusını aytqanda. Bugünki künde Men der edim, biz yılda, mına endi toqtamay, üzlüksiz yılda altı dane, mına jurnalnı çıqaramız, altı sanın, altı dane qırımtatar edebiyatınıñ kitabını çıqaramız demeye mümkün. Bir kimsege baqmayıp, em onıñ oquyıcıları da bar, doğrusını aytqanda. İşte, çünki kitap çıqa, kitapnı satıp alarlarmı, almazlarmı, O tarafı bar. Er vaqıt, şimdiki zamanda oquv meselesi ağır oldı, adamlar oqumaylar çoq, onıñ içün tilniñ seviyesi de öyle ola. A jurnalğa yazılğan insan, iç olmadım episini oqumasa da, belkim bazı bir şeylerini oqup, bir şeylerge baqar. Bir şey diqqatnı celp eter. Ebet. Mıtlaq. Endi bilmeyim, baqıñız, mına jurnalnıñ, meselâ, alayıq, Kölemi, Özbekistanda çıqqan kölemi mına böyle kölem edi onıñ, ya? Mına böyle kölem edi. No, ebet, o vaqıttaki formatqa, şartlarğa köre böyle kâğıtta öyle bir keyfiyetsiz, men baqam, bunıñ o vaqıttaki şriftleri küçük, çünki oqumaq küç onı. E, bu Özbekistanda çıqqan devir, no, böyle güzel, balaban, er, er neme, mına, meselâ, Qazantatarlarnıñ jurnalı nasıl çıqa edi, böyle de Şimdi de çıqa. Bizimki, teessüf ki, Qırımğa qaytqan soñ, mına böyle şekilge çevirildi. Kiçkene. Kiçkeneçik oldı, köresiñ. Bir, bunıñ yarısı kibi, mına. Mına böyle oldı o. Doğrusını aytqanda, men böyle etip çıqqanına razı degil edim. Bunıñ, ebet, sebepleri bardır. Ayta ediler, mındaki tipografiyalarnıñ çaresi yoq onı çıqarmağa. Amma men oğa çoq inanmay edim. Deycegim, böyle şekilge keldi. Soñ Ayder Osmandan soñ keldi redaktor olaraq Şakir ağa. O vaqıtte jurnalnı, mına baqıñız, mında Yıldız yazılğan, a mında Çatırdağ yazılğan. İ Çatırdağ. Bu Şakir ağanıñ birinci çıqarğan jurnalı edi, amma, ebet, em ince çıqtı, doğrusını aytqanda, em böyle bir zayıfça çıqtı. Ne içündir, men bilmeyim, öyle olğandır da. Em adını da Çatırdağ qoydılar. Çünki Yıldıznıñ adı qoyulğanda, bu sovetler devrinde, işte, Lenin bayrağı dep bir dane gazetimizni qoydılar, bunı da Yıldız etip, ana o sovetler memleketiniñ böyle bir temsilleri olaraq bu Yıldız, bilmeyim, çokiçnen oraq degecegim, yıldız da öyle. Amma bizimkileri o vaqıtte bizim yazıcılar onı talap etkende, iç olmadım tañ yıldızı olsun dep. teklif ettiler. İç olmadım Tañ yıldızı, amma öyle de olmadı. Qabul etmediler. Onıñ içün Qırımğa qaytqan soñ, mına 92 senesi qayttı, Yıldız olıp çıqtı o. A ondan soñ mına Çatırdağ adlandırdılar. Amma bu resmiy adı degil edi onıñ. Onıñ içün mında Yıldız dep qaldırıldı. Amma bu, men bilmeyim ne sebepten, bu jurnal böyle çıqqan soñ başqa bir jurnalda Çatırdağ adı körünmedi. Maña qalsa, bilesiz, böyle çıqqanı onıñ, tekrardan zayıf çıqqanı, endi, ne deyim sizge, keyflerini bozdımı, ne, bilmeyim. Ebet, onı güzel etip, renkli, salmaqlı Çatırdağ dep, Qırımnen bağlı, Qırımnıñ toponimiyasınen bağlı bir çıqarılsa edi, belki öyle de qalır edi, amma olmadı, doğrusını aytqanda. Onıñ içün, bilesiñ, jurnal mına böyle çıqqanda, men ayttım, çoq sıqıla edim men. Çünki bir şeyin, milletniñ yüzüni köstergen bir şey olsa, o güzel olmaq kerek, doğrusını aytqanda. O vaqıtta işte mına bu sanlar çıqqan edi. Ekinci san etip, Latince çıqardıq Yıldız'nıñ mahsus sanını. Bu, bütün dünyada olğan qırımtatarlarnıñ materialları işte bunda, olar aqqında. Bu, Bütündünya Qırımtatar Kongressine çıqarğan edik biz. Meselâ, mına bunda Türkiye, mına Qırım, işte bu yaqta Romaniya, İngiltere, mında, İngiltere, mına, AQŞ, qayda qırımtatarlar yaşay, er yerden, Bulğaristan, episi yerlerden. Em biz onı renkli çıqarğan edik, ayrı proyekt yapqan edim men. İşte, Bütündünya Qırımtatar Kongressine muvafaqiyetler tilep, o vaqıtte kiriş sözler yazılğan. Mına böyle renkli Ve biz onı, mına Romaniyada, Özbekistanda qayda yaşay qırımtatar halqı, mına şairlerimizniñ şiirleri, e, er birsin, mına bu Türkiyedekiler, e, diycegim, e, Cengiz Dağcı mında bar, Moskva bar, mına men baqam. Diycegim, böyle çıqarğanda er kes işte, ebet, bir ceetten Quvanğandır belkim. Biz olarnıñ episini delegatlarğa darqatqan edik. Maşallah. Bütündünya Tatar Tarih Kongressine. Tanıttıñız. E, em o yerde, doğrusını aytqanda, olar abune olıp başladılar bu mecmuağa. Bizge yollañız dep. Biz bir yıl devamında olarğa yollap turdıq mecmuanı. O vaqıtte olar talap ettiler, latince yazıñız dep. Men olarğa teklif ettim. Siziñ, dedim, on faiz abuneciñiz, latince oquğan abunecimiz olsa, on faiz jurnalın çıqaramız öyle etip. E, 20 faiz olsa, 20 faiz. 5 faiz olsa, 5 faiz materiallar latince olacaq. Men maqsadım olarnıñ tekaran diqqatını celp etmek içün ve bizim oquyıcılarnı da yavaş-yavaş latin urufatına ögrenmek, alıştırmaq, öyle ters tutmamaq, o mesele köz ögünde tutula edi, doğrusını aytqanda. Onıñ içün, işte, o vaqıtta, men bellesem, eñ büyük qazançımız bu, birinci ceetten, böyle bir tehnikiy ceetten jurnalnı Böyle bir qoluña alğan kibi, işte bir köz, közüñe, e, köz, közüñi quvandırğan böyle bir şiy olsun dep yapılğan edi. Dilâver ağa, mecmuanıñ nushası nasıl? Ne qadar Qırımdan tış tarqalamı? Eñ ağırtqan yerimizge siz şimdi bastıñız, doğrusını aytqanda. Bu şimdiki zamanda ve evellerde de öyle edi. Ne deyim, jurnalnıñ basılğan, jurnalda basılğan şeylerni ne qadar çoq insan oqusa, o qadar onıñ tesiri ziyade ve onıñ emiyeti cemiyette ziyade ola bile. Mına baqıñız, jurnalnıñ eñ büyük olğan tiraj yılları bu 87-nen 88 seneleri yedi biñge çıqqan edi o vaqıtta. O yahşı tiraj halqımıznıñ Esabına köre, meselâ, 300 biñ qırımtatarğa, bayağı böyle bir neme, işte, mümkün demek. Ebet, o zamanda halq oquy edi daa. Em o vaqıtta üyken nesil, tilni bilgen nesil daa ziyade çoq edi. Amma ket-kete, ket-kete neçündir böyle bir tendentsiya közetile, ep azlaşıp kele. Men kelgende, 2009 senesi, jurnalnıñ tirajı 613 mi, 713 mi edi, bir şey, öyle edi. Men yanvarda keldim, amma ekinci yarım yıllıqqa tirajını köterdik, 1225 mi ya 35 oldı. O güzel böyle bir işte skaçok edi demeye mümkün. Ve biz o devirden başlap biñden az bir vaqıt tüşmedik, o vaqıttan başlap. Atta mına bu mediamerkezge bizlerni mecburiy keçirgende 1600-ni keçtik bizim tirajımız. Pek güzel tiraj. Çünki ne içün men aytam? Men maqtanıp aytmayım onı. Mına, meselâ, Qazan otlarını çıqarğan jurnalı, olarda anda halqnıñ esabı bir buçuq million tatar Qazanda yaşay, beş million Rossiyada, Rusiyeniñ içinde. Jurnalnıñ abunecileriniñ sayısı üç, üç buçuq biñ. Bizde onıñ yarısı. E, a bizim sayımız 300 biñ, meselâ. Onıñ içün biz, men planka qoyğan edim, eki biñge yetkizmek onı, amma 2016da bizim statusımıznı yoq etip, başqa işlerni, aslı pereformatirovание yapıp jurnalnı, doğrusını aytqanda, bizim qollarımıznı işte böyle etip bağlağan kibi oldılar, amma özleri de aytqan işlerini yapmadılar. Tirajımız şart etip eki barabar tüşti, 200, 800, 800ge tüşti. Deycegim, bir işin anavı, bilesizmi, torğaynı soysa da, qasap soysın degen laf bar qırımtatarlarda. Onıñ içün jurnalnı nen oğraşqan insanlarnı tekaran diñlemek kerek ediler. Biz bunı köz ögünde tutayıq. Men degen edim, bu yahşığa alıp kelmeycek, bunıñ probleması balaban ola bilir. Onıñ içün mına bugün men yazıqsınıp aytam, ekinci yarım yıllıqta bizim 442 abunecimiz qaldı. Onda tehnikiy sebebi bar, bizim qabaatımız mında yoq. Bunıñ, işte, bilmeyip yapılğan işler böyle neticege ketire. Şimdi pek sıqlettemiz, men yazıqsınam, amma men ümüt etem, bizim daimiy abunecilerimiz Mıtlaqa, işte, em vetanperverlik duyğuları bardır, em edebiyatımızğa, em tilimizge ürmetleri bardır, em keleceklerini de tüşünedirler. Asıl da bir millet özüni tüşünse, evelâ özüniñ, işte, ocaqlarını saqlamağa tırışmaq kerek. Men bellesem, bizim abunecilerimiz ille bu bizim mecmuamızğa abune olmaqnı devam eterler ve biz evelki böyle bir tirajlarğa da köterilirmiz. Mıtlaq öyle olur. Dilâver ağa, çoq sağ oluñız, pek böyle bir emiyetli ve idraqlı cümleler qurdıñız. Sağ oluñız, kelip bizim yayınımıznı yaraştırdıñız. Sağ oluñız, siz de sağ oluñız. Allah razı olsun. Bunen Strategiya razvitiya programması soñuna yetti. Men sizge eyi aqşamlar tileyim. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.